Today we are going to learn about singular and plural nouns. A singular noun means one. A plural noun means more than one. Let's learn the spelling rules step by step. First, the most common rule. For most nouns, we make the plural by adding s. සාමාන්‍යයෙන් අපි බහුවචන නාමපදයක් හදන්නේ ඒකවචන නාමපදයට s අකුර එකතු කරලා. Book, books, pen, pens. What happens if a word ends with these letters or letter combinations? මේ අකුරු වලින් ඉවර වෙනවා නම් වචනයක් ඒ රූල් එක පොඩ්ඩක් වෙනස් වෙනවා. අපි s වෙනුවට es එකතු කරනවා. S අකුරෙන් ඉවර වෙනවා නම් sh වලින් ඉවර වෙනවා නම් ch වලින් ඉවර වෙනවා නම් x වලින් ඉවර වෙනවා නම් නැත්නම් z වලින් ඉවර වෙනවා නම්. Bus, buses, brush, brushes. Let's look at nouns ending in O. We usually add es, but some just take s. මෙතනදිත් es වලින් තමයි ඉවර වෙන්නේ. නමුත් සමහර nouns වලට s එක විතරයි අපි එකතු කරන්නේ. Photo, photos. එතන තියෙන s අකුර විතරයි. Nouns ending in o. Nouns ending in y. If a noun ends with a consonant plus y, නාමපද ඉවර වෙන්නේ y අකුරෙන් නම් සහ y අකුරට ඉස්සරහා තියෙන කොන්සොනන්ට් සවුන්ඩ් එකක් නම් y එක අයින් වෙලා I අකුරයි es උයි එකතු වෙනවා. ඊළඟට noun එක ඉවර වෙන්නේ y අකුරක්, නමුත් ඉස්සරහින් තියෙන vowel sound එක. එතකොට අපි s අකුර විතරයි එකතු කරන්නේ. Have a look at the example. Baby, babies. Okay. Before y, we have this b sound, baby. So it becomes babies. But here, see, boy, before the y, the letter y, there's a vowel sound, o. So we just add an s at the end. Boy becomes boys. Let's look at nouns ending in f and fe. Rule එක තමයි අපි v අකුර එකතු කරනවා. And ඊට පස්සේ es එකතු කරනවා. F අකුර අයින් වෙනවා. Fe අයින් වෙනවා. Leaf, F එක අයින් වෙලා leaves, leaves. Knife, fe අයින් වෙලා knives. Life, lives. එතනදිත් exception එකක් තියෙනවා. Some just add s, not v e s. සමහර f අකුරෙන් ඉවර වෙන නාමපද වලට අපි s එක විතරයි එකතු කරන්නේ. Roof, roofs, chief, chiefs. ඊළඟට අපි බලමු irregular plurals, irregular plurals. මෙතනදී වචනෙට වෙනස්ම ෆෝම් එකක් ලැබෙනවා අකුරු වෙනස් වීම මගින්. Man කියන එක men වෙනවා. Right? Woman, women. Child, children. අන්න ඒ වගේ. Nouns change completely or have a unique form. මෙතන බලන්න. Mouse, mice. Some nouns remain unchanged in plural. දැන් මෙතනදී plural form එකත් singular form එකත් එකමයි. Sheep, sheep, deer, deer, fish, fish. සමහර වෙලාවට context අපි මේක පාවිච්චි කරන විදිහ අනුව පොඩි පොඩි වෙනස්කම් වගේ තියෙනවා. අපි පස්සේ ඉගෙන ගමු. දැනට මේ මතක තියාගමු. Sheep, sheep, fish, fish. ඊළඟට foreign words, foreign origin words. ඒ කියන්නේ වෙන විදේශ භාෂාවන්ගෙන් ඉංග්‍රීසි භාෂාවට එකතු වුණු සමහර වචන. Cactus, cacti. ඊළඟට phenomenon, phenomena ඒ වගේ දේවල්. ඊළඟට අපි බලමු compound nouns. Compound nouns වලදී plural එක main word එක වෙනස් වෙලා තමයි හැදෙන්නේ. දැන් brother in law, brothers in law. Passer by, passers.